Ҩаԥхьа хәлыбзиақәа, инаҳагӡоит адепутатрахь иқәгылоу акандидатцәа злахәу ателедебатқәа. Уажәы ишиашоу ицо аефир иалахәуп 30-тәи Ҷлоутәи алхырҭа аҭыԥхадаҿы иқәгылоу акандидатцәа. Уаҟа иқәгылоуп хҩык: Асҭамыр Ҭарба, Алмас Акаба, Асҭанда Џьапуаԥҳа. Дара уаха исасцәаны иаҳҭоуп. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу акандидатцәа. Раԥхьаӡа иргыланы ишәеилсыркаауеит, нас, ишиашоу ицо аефир шеиҿкаау, иара аԥҟарақәа амоуп ахатәы, хыхәҭакны ишоуп. Актәи ахәҭаҿы шәара ҩ-минуҭк шәымоуп, аԥхьа шәнысымҩа ҳазыӡырҩуеит, анаҩсан ҩ-минуҭк шәымоуп, шәара алхыҩцәа рахь шәхы нарханы ишәҳәар шәылшоит акандидатрахь шәхы зықәшәыргылаз, насгьы шәыпрограмматәы. Аҩбатәи ахәҭаҿы, абра акәылаԥ аҿы азҵаарақәа ҭоуп, аӡәы ҳиҳәоит, иҭигоит, убырҭ рызҵаарақәа рҭакқәа ҟашәҵароуп азҵаарақәа, уи азыҳәан ф-минуҭк шәымоуп. Ахԥатәи ахәҭаҿы шәара ишәымоуп алшара, хҩык шәыҟоуп, нас азҵаарақәа шәымазар еимыжәдар ауеит. Уҩыза агәаҳәара шәымамзар, сара азҵаара аҭак шәысҭоит, азҵаара шәысҭоит, уи аҭак аҟаҵара азыҳәан ҩ-минуҭк шәымоуп. Аҵыхәтәаны, нас, шәара алшара шәоуеит, алхыҩцәа рахь шәхы нарханы ажәақәак рашәҳәарц. Зегьы еилышәкааит ҳәа сгәы иаанагоит, ус анакәха, ҳалагап. Уажәы ҳарзыӡырҩуеит анысымҩақәа, нас ажәа шәысҭоит. Ҳалагап Асҭамыр Ҭарба ила. Ҭарба Асҭамыр Адик-иԥа диит Очамчыра араион Мықә ақыҭан ажьырныҳәа 5 1977 шықәса рзын. Мықәтәи абжьаратә школ даналга, 1994 шықәса рзын дҭалоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аекономика афакультет афинанси акредити рзанааҭ ала. Иҵара аныхиркәша ашьҭахь ирратә уалԥшьа наигӡон. 2002 шықәса инаркны 2008-нӡа аус иуан агрофирма «Абжьыуаа» аҿы анџьныр-механикс. 2008 инаркны 2017 шықәсанӡа аус иуан Аҟәа араион ахадараҿы адгьыл хархәареи адгьыл еиқәыршәареи аҟәша аиҳабыс. 2017 шықәса рзын Аԥсны Жәлар Реизара адепутатс далхын, аграртә политикеи аԥсабаратә ҭаҵәахқәеи аекологиеи акомитет деиҳабуп. Дҭаацәароуп, хҩык ахшара драбуп. Асҭамыр, ҩ-минуҭк шәымоуп, алхыҩцәа рахь шәхы нарханы жәақәак шәҳәарц азыҳәан. Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, абзиара шәымаз, ҳауаажәлар, оппонентцәа, иахьа абра астудиаҿы аус адызуло. Сара иахьа алхрақәа сҽаласырхәуа программак хаҭала ишәыдызгалаӡом. Ишыжәдыруа еиԥш, сара иахьа афбатәи ааԥхьара Аԥсны Жәлар Реизара аилатәара салахәуп. Сара ус иӡбаны сшьаҿа ҟасҵеит, абыжьбатәи аилатәара алхрақәа имҩаԥысуа схаласырхәырц, избанзар исҭахуп сара хаҭала инасыгӡа, ҳазҿыз аусқәа инагӡаӡамкәа иаанхаз сколлегацәеи сареи, уи азакәанқәа аԥсахра аԥҵарақәа, азакәан ҿыцқәа адкылара, ҳсоциалтә ҭагылазаашьа, ажәлар ртәы иаҳа еиӷьасшьаша, ҳаԥсадгьыл иаҳа изырӷәӷәаша, аекономикоума, иарбан хкызаалак аотрасльқәа аганахьала ҳазҿыз аусқәа нагӡаны иацҵаны уи алшара соуазар, аус иҵегь иадызуларц сҭахуп. Хаҭала апрограмма ҩны ишьақәсмыргылаӡеит, избанзар убыс агәаанагара сымоуп, хырхарҭа мацарак алхны апрограмма шьақәыргылан, иахьа апарламент аҿы снеины сара сымацара, абри апрограмма мацара сацныҟәаны, апрограмма исзану садгыланы, схала исцәыцәгьахоит аӡбара. Убри азыҳәан ари хәышықәса иҳанаҭаз аԥышәала, иахьа иубартә иоуп апарламент аҿы имҩаԥысуаз апроцессқәа, ҳаԥхьа ишьҭоу ауадаҩрақәа, излацәажәатәу аусқәа, изыдгылатәу аусқәа, убырҭ ицоз апроцессқәа уи алшара соур, сҽалархәны аԥхьаагьы аус адызулар, убри азы хықәкы сымоуп ахырхарҭа. Шәажәа нашәыгӡеит, усоуп, да. Ҭабуп, ҭабуп. Уажәы ҳазыӡырҩып Асҭанда Џьапуаԥҳа лнысымҩа. Џьопуа Асҭанда Родик-иԥҳа диит 1979 шықәса нанҳәамза 16 рзы Очамчыра араион Мықә ақыҭан. 1997 шықәса рзын Мықәтәи актәи абжьаратә школ ахьтәы медалла далгеит. Уи ашықәсан дҭалоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурых-зиндырратә факультет. Аԥшьбатәи акурс аҟны аҵара шылҵоз аиустициа аминистрра ашҟа аусура дрыдыркылеит азеиԥш ҟәша аиҳабы имаҵурахьы. 2002 шықәса рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны лҵара даара ибзиаӡаны ихлыркәшеит, азиндырҩы иквалификациа ахьӡ лыманы. 2004 шықәса инаркны Аԥсны аҳәынҭқарра аиустициа аминистрра аспециалист нага. Анаҩсан Аԥсны аҳәынҭқарра аиустициа аминистрра аӡбарҭақәеи акадрқәеи астатистикеи рҟәша аспециалист нага. Уи ашьҭахь Аԥсны аҳәынҭқарра аиустициа аминистрра аӡбарҭақәа рспециалист хада ҳәа аус луит. 2012 шықәса инаркны ҳазҭагылоу аамҭанӡа аиустициа аминистрра аҭарқәа русбарҭеи анотариати рхылаԥшразы аҟәша аспециалист хада. 2001–2006 шықәсқәа рзы Новочеркассктәи аҳәынҭқарратә ааглыхра-гәыҳалалратә коллеџь Аҟәатәи афилиал аҟны азиндырратә маҭәарқәа рырҵаҩы. 2004–2008 шықәсқәа рзы Аҟәатәи иаарту аинститут аҟны азиндырратә маҭәарқәа рырҵаҩы. 2007–2012 шықәсқәа рзы Жәлар Реизара ҳџьынџьуааи ҳареи ҳаимадарақәа рзы аҟәша ахантәаҩы ицхырааҩ. 2015 шықәса инаркны Ауаажәларратә еиҿкаара Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны алахәыла. 2016 шықәса рзын илыхҵоуп изаамҭанытәиу акласстә чин аиустициа абжьгаҩ актәи акласс. 2021 шықәса рзы Мықәтәи алхырҭатә ҭыԥ ала Очамчыра араионтә еизара адепутат. Дҭаацәароуп, ҩыџьа ахшара дрануп. Асҭанда, шәнысымҩа ҳазыӡырҩуеит, уажәы ажәа шәымоуп 2 минуҭк. Хәлыбзиақәа, Есма, сҩызцәа, хәлыбзиақәа уаха иаҳзыӡырҩуа зегьы, ҳалхыҩцәа, ҳтелехәаԥшцәа. Нас, 2 минуҭк иалагӡаны апрограмма злашьақәгылоу зегьы ахы инаркны аҵыхәанӡа исзымҳәаргьы, сара салацәажәар сҭахуп иааркьаҿны спрограмма алкаа. Ари Аԥсны Жәлар Реизарахь адепутат сықәгылара даара агәаӷьра злоу шьаҿан, аха агәра згоит сԥышәеи сдырреи еилаҵаны, апарламент аҿы ҳаԥсадгьыли ҳауаажәлари рԥеиԥш лашазы схы самеигӡакәа аус зуп ҳәа, ҳалхыҩцәеи сареи ҳаимадахап ҳәа, ргәы иҵхо азҵаарақәа рҿы срывагылап ҳәа. Насгьы сара салҵит аԥсуа қыҭа, аԥсуа ҭаацәара срылҵит, нас ақыҭаҿы иҟоу апроблемақәа имаҷымкәа сара издыруеит, егьа ари амчыбжьқәа рзынгьы акәымкәа, араион депутат сахьыҟоу аамҭа схы инархәаны ақыҭақәа срылсхьеит ирацәаны, рыпроблемақәа зегьы еиԥшуп, узыргәырӷьогьы ыҟоуп, иугәамԥхогьы, угәы иҵхо аҭагылазаашьақәагьы рымоуп. Ас еиԥш иҟоу азҵаарақәа сара апарламент аҿы снеины сҟалозар, салхыҩцәа сышрыдгыло ажәа рысҭоит. Егьыс сара, нас, апарламент аҿы снеины сҟалозар, уи еиҳараӡактәи сусура, уи азакәан ҭҵаара, азакәан еиқәыршәара, азакәанқәа раԥҵара, уиоуп ихадоу сус, егьыс сус инаваргыланы, сара салхыҩцәеи сареи ҳаимадазаауеит есқьынагьы. Аҵарадырра аизырҳара садгылоуп, абызшәа арҿиара, убас еиԥш иҟоу, исымоуп имаҷымкәа апрограммақәа, уи нас уажәы ари 2 минуҭк иалагӡангьы сзаламцәажәаргьы, аԥхьаҟа нас ҳазлацәажәақәо аамҭа ҟалап, ҳалацәажәап, абызшәеи аԥсуареи аиқәырхара убри хықәкы хадас исымоуп. Шәаамҭа нҵәеит, иҭабуп идуӡӡаны, уажәы ҳазыӡырҩып Алмас Акаба инысымҩа. Акаба Алмас Даур-иԥа диит лаҵарамза 23, 1991 шықәса рзын Очамчыра араион Ҷлоу ақыҭан. 2003 шықәса рҟынӡа аҵара иҵон актәи Аҟәатәи абжьаратә школ аҿы. Анаҩсан иҵара иациҵоит Башаран коллеџь аҿы, далгоит уи аҵараиурҭа 2008 шықәса рзын. 2015 шықәса рзын далгеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет азиндырҩы занааҭ ала. Анаҩсан 5 шықәса аус иуан Аҟәа ақалақь ахадара актәи аҩнусбарҭаҿы. Шықәсык аус иуан Ҷлоутәи абжьаратә школ англыз бызшәа арҵаҩыс. 2016–2021 шықәсқәа рзын аус иуан Аԥсны аҳәынҭқарра алхратә комиссиа хадаҿы азиндырҩыс. 2021 шықәса инаркны Ҷлоу ақыҭа ахада диабжьгаҩуп. Англыз бызшәеи аҭырқә бызшәеи идыруеит, дҭаацәароуп, ҩыџьа ахшара драбуп. Алмас, ажәа шәаҳҭоит, 2 минуҭк шәымоуп. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, Хәлыбзиа, аколлегацәа, хәлыбзиақәа акыр иаԥсоу ҳалхыҩцәа. Иахьатәи аефир схы иархәаны, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, раԥхьаӡа инаргылан Ҷлоуаа рҵеицәа, сара саасҭагьы аԥышәа змоу, саасҭа сыԥсадгьыл азыҳәан аџьабаа збахьоу, иаадырԥшыз ахаҵгылараз. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аиҳабацәа, аҿар иҳавагылоу, аџьабаа ҳадызбало, сара хаҭала сымч-сылша зегьы азыскуеит исырҭаз агәрагара саԥсахартә еиԥш. Ҳара иахьа ҳалхратә ҭыԥ хада аҩныҵҟа иҳалшеит еиуеиԥшым аполитикатә хырхарҭақәа рҟынтәи аҿар аиҳабацәа реидкылара. Сара сгәаанагарыла, ҳара уаҳа азин ҳамаӡам аполитикатә еиҿагылареи еибарххарақәеи ҳамч, ҳаамҭа ақәырӡра. Сара убыс иазхасҵоит ҳазегьы ҳзыҳәан еицаҳзеиԥшу политикатә партиоуп изыхьӡу, иахьӡуп убри «Аԥсадгьыл». Ҳара иахьа ҳалхырҭатә ҭыԥ хада, 30-тәи алхратә ҭыԥ хада иаҵанакуеит аԥсуа қыҭақәа хәба: Мықә, Ҷлоу, Ҭхьына, Отаԥ, Араду. Аԥсуа қыҭақәа иахьа рҭагылазаашьа ҳахәаԥшуазар, акыр угәы унархьыртә иоуп. Аибашьра хлымӡаах иахҟьаны иарцәаз ҳхәышҭаарақәа ҳзымхакәа, есышықәса ҳаԥсуа ҩнаҭақәа рышәқәа акра иаҿуп, аҿар ақыҭа иалҵны ацара иаҿуп. Ҳара милаҭтә хықәкыс иааҳҵароуп ҳқыҭақәа реиқәырхара, избанзар, ҳбызшәа, ҳқьабз, ҳҵасқәа, ҳаԥсуа ҳмилаҭтә доуҳа еиқәырханы измоу иахьа уажәраанӡа ҳаԥсуа қыҭоуп. Ҩ-минуҭк рыҩныҵҟа иахьатәи аефир иалагӡаны сыпрограмма зегьы алацәажәара аамҭа исынаҭаӡом, исынаҭаӡом, убри аҟынтә иаарласны имҩаԥаҳгаран иҟоу аизарақәа рҿы урҭ инарҭбаан ҳарзааҭгылоит. Ҭабуп. Ҭабуп. Ҭабуп идуӡӡаны, ҭабуп идуӡӡаны, даараӡа сгәы иахәоит, абас ақьаад шәаԥхьаны, иахьышәымҳәаз, нас ажәлар рахь ишәымаз агәаанагара. Абри ала актәи ахәҭа ҳаркәшоит, ҳаиасуеит аҩбатәи ахь. Инаҳгӡоит ишиашоу ицо аефир, уажәы ираамҭоуп ҳредакциа еиқәнаршәаз азҵаарақәа рыҟаҵара. Уара, Алмас, аҳәара уаҳҭоит абра азҵаарақәа ҳазҭугар, хԥаҭык иаразнак. Еиҳа угәы иақәшәо. Ҭабуп. Аԥсны Аконституциа ареформа шәара шәышԥазыҟоу, ари азҵаара иабанӡаҭаху уи аԥсахрақәа алагалара? Иаразнак рыхԥагьы срыԥхьоит, нас доусы аҭакқәа аныҟашәҵо, уи аамҭа шәара ишышәҭаху ишьақәшәыргылозар акәхап. Ф-минуҭк шәымоуп. Аԥсны аҳәынҭқарра абиуџьет шәгәаанагарала ишԥеизырҳатәу, иара мҩақәас ижәбои? Убасгьы амаҵурауаа рмал ашәҟәы аҭагалара азҵаара шәышԥазыҟоу, насгьы иарбан мҩақәоу иҳадыжәгало акоррупциа аҿагыларазы? Асҭамыр, шәалага, шәара иаҳа ԥышәа шәымоуп. Иҭабуп азҵаарақәа рзы аԥхьа. Аԥсны Аконституциа реформа зура. Аконституциа реформа зура. Аԥсны Аконституциа иахьа ишыжәдыруа еиԥш, акомиссиа аус руеит. Убри аконституциа реформақәа, аԥсахрақәа алагалара, уа акомиссиа иалахәуп аԥышәа ду змоу, аҵара змоу ауаа, аха сара хаҭала исҳәарц исҭаху, иара аконституциа иахьа иҳамоу, хәыҷӡак наласны еиҭакрақәак ҟаумҵозар, ус инарҵауланы аконституциа аԥсахра зынӡа иақәнагоуп ҳәа уи азы агәаанагара сымаӡам. Избанзар, ҳконституциа иахьа ишарбо ала, иахьа убри аконституциа ишаҳәо ҳацныҟәаны, иахьа егьырҭ азакәанқәагь зегьы, иацу азакәанқәа зегьы аус аҵыхәтәанӡа еиҿкааны аус ҳур, иара ҳуси ҳҳәынҭқарреи ҳауаажәлари рзыҳәан иаҳа ирзеиӷьу аҭагылазаашьа аанагоит. мыцхәы имыртытыкәа, уа имаҷым алагалақәа, уи дара акомиссиа алацәажәозар акәхоит, уа азҵаара ақәгылоуп абри, амчра реихшара азҵаара ақәгылоуп. Убри амчра реихшара азҵаарагьы ус имарианы алацәажәара мариаӡам, ари иҭҵаатәуп, ирҵаулан иазхәыцны, иара абзиара шааҳзаанаго аара арахь аԥырхага ҳанаҭома, убри зегьы акомиссиа, агәра згоит сара, убырҭ аус адызуло иҭҵааны ииашоу аус ҳадыргалоит ҳәа. Егьи аҩбатәи? Аҩбатәи азҵаара: амаҵурауаа рмал ашәҟәы аҭагалара азҵаара шәышԥазыҟоу? Насгьы иарбан мҩақәоу иҳадыжәгало акоррупциа аҿагыларазы? Хымԥада, амаҵура, Иаҭахны ишәыԥхьаӡома ашәҟәы рҭагалара? Хымԥада иаҭахуп. Шәара иҭажәгалеит. Ааи. Ҳара зегьы азакәан иҳадаҳкылаз ишаҳәо ала, ианаамҭазы ишахәҭаз ҳмал иҳамоу зегьы ашәҟәы иҭаҳгалеит, аха акызаҵәык проблеманы сара сганахьала избо, убри иҳадаҳкылаз азакәан макьана 100%-к ишақәнаго аус ауа иубаӡом. Убри проблема. Уи зыхҟьеи ҳәа шәгәы иаанагои? Изыхҟьеи еиуеиԥшым амзызқәа, иара азакәангьы ишану ала, аорганқәа изыдҵо рус, дара инеиқәырҵо, инеиқәҵа-ааиқәҵо, дасу иус иахьынӡақәнаго аус адиулаӡом. Иахьа даара иубартә иоуп убри аҩыза аҭагылазаашьа, иара аусуцәа иахьагьы иалазымҵац рхыԥхьаӡарагь маҷӡам. Избанзар, аслужбақәа дасу изықәнаго абри аконтроль ааҵара, абри зегь здызкылаша ишақәнаго рус наплақәа нарыгӡаӡом. Егьи акоррупциа ишазықәԥатәу ҳара ҿыц заҳаӡбои, аҳәынҭқаррақәа ҳазҿырԥшыша даара ирацәоуп, еизҳауа аҳәынҭқаррақәа, убырҭ ҳнарҿыԥшны, убырҭ ҳналыхәаԥшны, ҳара ҳҭагылазаашьа, ҳара ҳменталитет, ҳара ҳҳәынҭқарра иақәшәо апримерқәа еиҿырԥшны, ҳара иахәҭоу аорганқәа зегь ҳамоуп абри акоррупциа иаҿагылан иқәԥаша. Убырҭ рус гәыԥсыкала инагӡаны ишрықәнаго, дасу рус аҿы ианазнеи, акоррупциагьы иаҳа, уи иаразнакала аиааирагьы даара имариаӡам. Акоррупциа ақәԥара уи шықәсыла иаҭаххаргьы, напыларҟәа ҟамҵакәа, гәкажьра ҟамҵакәа, дасу иус аҿы игәыԥсыкала аԥхьаӡа аус аниу, иаҳа акоррупциа аиааира ҳзымариахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы дара аслужбақәа абри акоррупциа иаҿагылан иқәԥара аниоу, рус анагӡара аниоу, дасу аусура даннеиуа, игәы цқьаны, ижәлар бзиа ибаны, иҳәынҭқарра бзиа ибаны, инаплакы аус анадиула, имоу иус, идҵа ишақәнаго ианинагӡа, аслужбақәеи аорганқәеи абри акоррупциа иаҿагылан иқәԥара русгьы иаҳа имариахоит, иаҳа хәыҷы-хәыҷла акоррупциагьы наскьо иалагоит. Зегь дара ирыдмыжьлаӡакәа, дасу ҳхы ҳахәаԥшны, ҳгәы цқьаны, ҳажәлар бзиа ибаны, ҳаԥсадгьыл бзиа ибаны ҳус ҳазаннеи, акоррупциа ахалагьы хәыҷы-хәыҷла иаҳа инаскьоит. Уи еилкаауп, усуп, аха аламыс мацара ала акоррупциа иаҿагылоу азакәан, нас, азакәанқәа абас иаҟами иара, азакәан ҳәа ақәызҵо. Азакәан иахьа ҳара иҳамоуп противодействие коррупции азакәан, иҳамоуп апрокуратура, иҳамоуп амилициа, иҳамоуп аслужбақәа зегьы, дара рус ишақәнаго рыԥҟара иақәныҟәан инарыгӡар, ицәгьоуп, еилкаауп, ицәгьоуп ари аус адулара, аха иахьа убри ҳазымнеир, ахԥатәи азҵаара ҳазҿу абиуџьет аизырҳарагьы, аҳәынҭқарра асоциалтә ҭагылазаашьа еиӷьтәхара, акоррупциа ҳмаиааикәа даара иуадаҩхоит ари абиуџьетгьы арҭбаара, жәлар рсоциалтә ҭагылазаашьа, аҳәынҭқарра аԥхьаагара, ари даара ицәгьахо Нас абиуџьет шхарҭәаатәу ҳәа шәара иҳадыжәгало акоррупциа? Абиуџьет аиааирала. Акоррупциа, аԥхьаӡа акоррупциа иааитәуп, аҩбатәи, ирацәоуп амеханизмқәа, иаҳҳәап, зегьы ирҳәо аинвестициақәа, акоррупциа ықәугара, аинвестициақәа алагалара, аха акызаҵәык аԥхьаӡа ҳазлагарц сара исҭахыз аинвестициақәа алагалара ҳалацәажәаанӡа ҳара иҳамоу ҳхатәы ресурс иахьа убри ҳхы иархәаны аус адаҳулар, нас аҩбатәи аетап аҿы ҳалацәажәар ауеит аинвестициақәа. Ҭабуп, ҭабуп, шәаамҭа нҵәеит. Асҭанда, шәҭакқәа ҳарзыԥшуп. Иарбан иаҳа, аконституциатә реформа салацәажәап, избан акәзар, аконституциатә реформа, уи нас, иазхәыцны, даараӡа аԥышәа змоу ауаа алагалоуп уи акомиссиа, акомиссиа иазырыӡбо, иалырхуа азҵаарақәа, амҩақәа ҳрыхәаԥшып, макьана ицәыррымгаӡац дара, уи азын акомиссиа рҭакқәа ҟарҵаанӡа сара исҳәарц исҭаху, иҳамоу аконституциа, уи ианҳадаҳкылаз иреиҳаӡоу азакәануп, уи егьырҭ азакәанқәа зегьы Аԥсны аҳәынҭқарраҿы иҭыҵуа зегьы иара иашьашәалоуп, иара иеиԥшуп. Аԥсахрақәа алагалара маҷк иазгәаҭаны, даараӡа ибзиан иахәаԥшноуп ишрыдыркылаша. Уи акомиссиа ирыӡбо ҳахәаԥшып, ицәырыргогьы ҳбап, ажәларгьы ирбароуп, уи ус баша иуԥсахуа конституциоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Нас шәара иаҭахуп ҳәа ишәыԥхьаӡома аиҭакрақәа? Мамзаргьы ус ишыҟоу иаанужьыр? Мап, ишыҟоу иаанужьыр ҟалаӡом, избанзар аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит, аҳәынҭқаррагьы ҿиалароуп, иҟоуп аструктурақәа, нас аԥсахрақәа злагалатәу, уи аконституциаҿы аԥсахрақәа алагалатәуп, уи ҳәарада иаҭахуп, ҳәарада иаҭахуп, аха ҳахәаԥшып иҳадыргало азҵаарақәа уи ареформа аганахьала. Еилкаауп. Аҩбатәи азҵаара иарбану ишәҭаху? Амаҵурауаа рмал ашәҟәы аҭагалара азҵаара шәшԥазыҟоу, насгьы акоррупциа аҿагылара зымҩақәас ижәбои? Амаҵурауаа рмал аҭагалара сара сақәшаҳаҭуп. Дарбанызаалак ауаҩы, ачынуаҩ ҳәа ишәыԥхьаӡо, нас зегьы рмаҵура ианалаго рмал ҭаргалароуп. Уи иахәҭоу ҳәынҭқарратә усуп ҳәа сгәы иаанагоит. Нас иара маҷк апроблемақәа амазар ҟалоит, еиуеиԥшым, нас иара макьана ишьақәыргылаӡам, нас игәазҭо иара агәаҭаҩцәагьы, нас маҷк ицәгьазар ҟалап аҭыԥ ақәҵара, аха сара сақәшаҳаҭуп амал аҭагалара. Саргьы ихасырҭәааит адекларациа, смал исымаз зегьы анысҵеит. Егьыс акоррупциа аҿагылара ҳалацәажәозар, иҟоуп акоррупциа азыҳәан аструктура, уи иҟоуп апрокуратура, ашьауӷа ахьыҟоу, уи аус иақәыршәатәуп, апрокуратура аус ауроуп, азинхьчаратә усбарҭақәа аус руроуп, насгьы ауаҩы, ачынуаҩы иусураҿы даннеиуа, иара игәы цқьа, иԥсы цқьа аус иуазароуп, аԥсы ҳазгәаҟуа, аус заҳуа Аԥсны аҳәынҭқарраҿы иара азоуми, нас акоррупциа сара саҿагылоит, аха иара ишԥаҟаҵатәу? Иҳамоуп аструктурақәа, уи аус назыгӡаша, рус нарыгӡап ҳәа сгәы иаанагоит. Ҭабуп. Аԥсны аҳәынҭқарра абиуџьет шәгәаанагарала ишԥеизырҳатәу, иара мҩақәас ижәбои? Аԥсны аҳәынҭқарра абиуџьет, сара, нас, абиуџьет специалистӡам, аха Аԥсны аҳәынҭқарра абиуџьет аизырҳара уи, нас, ҳара иҳамаӡам анаплакқәа ирацәаны, азауадқәа, афабрикақәа, нас, Аԥсны аҳәынҭқарра абиуџьет аизырҳара уи иаланагало аинвестициақәа рылагьы иҟалоит, убас егьырҭ амҩақәагьы. Даҽа 3 минуҭк аамҭа шәымоуп. Ус анакәха, аамҭа аанышәкыл, даҽа зҵаарак ҭаҳгап. Асҭанда, шәара. Сара иҭызгап. Аԥсныҟа иаауа атуристцәа рхыԥхьаӡара шԥеизырҳатәу, насгьы уи аҟаҵаразы аԥара абантәи иаагатәу? Шәара шәгәаанагара. Аԥсныҟа иаауа атуристцәа рхыԥхьаӡара аизырҳара уи, ҳәарада, иаҭахуп ашәарҭадара азҵаарақәа рыӡбара Аԥсны аҳәынҭқарраҿы. Иара убас Аԥсны аҳәынҭқарра азыхиазароуп атуристцәа рыдкылара, ианааилак аҭыԥантәи ауааԥсыра дара ишрыдыркыло. Аизырҳара нас иҳамоуп, ҳара атуристтә компаниақәагьы аус руеит зегьы. Абри нас абас еиԥш асасааирҭақәа, абас аԥсшьаҩцәа рыԥсы ахьыршьаша убас еиԥш иҟоу аҭыԥқәа аартызар, еиҳагьы нас аусурҭа ҭыԥқәагьы рацәахон, убри аганахьала шәгәы иаанагои? Нас иҳамоуп асасааирҭақәа, иаартызаргьы бзиоуп, аха ари зегьы Уи нас еиҳарак асасааирҭақәа ахьыҟоу Гагра араиони Аҟәа араиони ыҟоуп. Иҟалааит убыс еиԥш аҭагылазаашьа. Ҷлоугьы, Мықәгьы, Отаԥгьы даара иԥшӡароуп, нас уа иҳамоуп аҳаԥқәа, атуристцәагьы неиуеит, нас уа есышықәса Мықә иҳамоуп ауахәама, уагьы атуристцәа адҳаԥхьалоит, нас. Даҽа зҵаарак ус анакәха, даҽа ҩ-минуҭк шәымоуп. Иахьа сара соуп. Анефть ацхра, абри атема шәара шәышԥахәаԥшуеи? Анефть ацхра, ари атема нас Аԥсны ибзианы иҭҵааны ирдыруа темаӡам азын, иара сара салацәажәар сҭахӡам уамак, избан акәзар, иара макьана изаацәоуп ҳәа исыԥхьаӡоит уи аҩыза атема ацәырганы алацәажәара. Ҳара ҳаиқәшәома, Аԥсынтәыла абанӡазыхиоу абас еиԥш иҟоу азҵаара аӡбара? Ҳаиқәшәома, ҳаиқәшәоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Нас шәгәаанагарала макьана алацәажәарагьы аҭахӡам, макьана ҳазыхиаӡам. Макьана ҳазыхиаӡам ҳәа са исыԥхьаӡоит. Еиҳарак шәарҭарас иҟоу шәгәаанагарала? Аекологиатә ҭагылазаашьа шәарҭара ыҟоуп, мамзар иара Аԥсны аҳәынҭқарра ашәарҭара иҭанаргылар ҟалоит. Ус анефть ацхра ҳалагар аԥара аанагар, ҳбиуџьетгьы иацымлоз. Аԥара аанагаргьы бзиоуп, аха. Еилкаауп. Ус анакәха, аԥсуа бызшәа азҵаара шәысҭоит, даҽакы, иаргьы убра иҟоуп абри азҵаара. Ари зегь Мап, шәса ишәысҭоит аԥсуа бызшәа аиқәырхара азыҳәан мҩақәас ижәбо, иахьа нас иҵарны иқәгылоуп азҵаара. Аԥсуа бызшәа аиқәырхара ҳаналацәажәо, аԥсуа бызшәа еиқәырхоуп, аԥсуа бызшәа ҳара ҳаиқәнархароуп. Еиҳараӡак зегь раԥхьаӡа иргыланы аԥсышәала ицәажәозароуп ҳхәыҷқәа, аԥсышәала ицәажәоит иахьа ҳқыҭақәа, ҳашколқәа, ҳқыҭа школқәа ҳрызхьаԥшыр, ҳқыҭа школқәа рҿын аԥсуа бызшәа, ҳқыҭа иахьа аԥсы ҭазҵо ашколқәа роуп. Аԥсуа бызшәа ирҿиатәуп аԥсуа бызшәа, зегь раԥхьаӡа иргыланы. Ишԥа, убри нас иарбан программақәоу иаҭахны ҳәа излалагатәу ҳәа шәгәы иаанагои? Аҩны иалагатәуп аԥсуа бызшәа, ахәыҷқәа аԥсуа бызшәа анырҵа, аԥсуа бызшәала ианцәажәа, аԥхьаҟагьы ҳпарламентгьы ԥсышәала ицәажәоит. Нас аԥсшәа здыруа, шәа шәеиԥш иҟоу аԥсшәа здыруа апарламент аҿы инеир аԥсшәа ҟамлоз? Ԥшӡала иҟало ҳбап. Даҽа 25 секунд шәымоуп. Мап ацәышәкуама? Ааи. Бзиоуп, нас, иҭабуп. Алмас, ҳазлалагои? Аԥсны, Бызшәа азҵаара. Ма, абызшәа азҵаара уи лара лаамҭа алҵит, уара. Еилкаауп. Аконституциа реформа. Ф-минуҭк умоуп абра уҽҭагӡаны. Ари мацара акәым, егьырҭ азҵаарақәа зегьы. Иахьа аконституционная реформа ҳәа захьӡу иалацәажәоижьҭеи акырӡа иҵуеит, уи иалацәажәоит, аҳәынҭқар далацәажәахьеит, аоппозициа ахаҭарнакцәа иалацәажәоит. Ҳазегьы еилаҳкаауеит иахьа аконституциа шыԥсахтәу. Ҳазегьы еиҳаԥшароуп еицаҳзеиԥшу амҩа, ҳазегьы ҳзыцныҟәо убри аԥсахрақәа алагалара азыҳәан. Сара сгәаанагарыла, ара аефиргьы мҩаԥысхьеит иахьынӡаздыруа, абри иара ареформа иазку аефир, уа иалахәын оппозициа ахаҭарнакцәа, аҳәынҭқарра ахаҭарнакцәа. Сара сгәаанагарыла, иахьа ареформа аԥсахрақәа аҭахуп, избанзар иахьа ҳконституциа шьақәырӷәӷәоижьҭеи акырӡа аамҭа ҵхьеит, иахьа ҳаамҭа ԥхьаа ицахьеит, иахьа аҳәынҭқарқәа зегь раԥхьа аамҭа ацара иаҿуп, иахьа иалагалатәуп аԥсахрақәа, ҳазегьы еилаҳкаауеит, убри азыҳәан ҳазегьы ҳажәақәа ҳаидтәаланы, ҳазегьы ҳаицәажәаны иақәнагоуп ҳәа иаҳаԥхьаӡо азҵаарақәа зегьы ҳрылацәажәаны, уи азҵаарақәа аӡәы ила акәӡам, ҳажәлар зегьы иалацәажәаны, иҳамоуп иахьа Общественная палата захьӡу, иҳамоуп иахьа аоппозициа ахаҭарнакцәа, аҳәынҭқарра ахаҭарнакцәа, ҳазегьы аӡәыкны ҳаилацәажәаны, иахьа шаҟа ҳаиҿцәажәаз, шаҟа ҳцәажәаз аҟара, убри аҟара ҳаԥхьа аԥеиԥш бзиа ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит, ҳара иҳагу ҳҳәынҭқарраҿы абри аицәажәара, аиҿцәажәара ахьмаҷу ауп. Убри зегьы, ҳазегь ҳаилацәажәан ианааҳҵалак, са сгәы иаанагоит, мҩак еицалаҳхып ҳәа. Егьыс зегьы еилаҳкаауеит иахьа Аконституциа шыԥсахтәу, сгәы иаанагоит, уи аԥсахрақәа алагалатәуп ҳәа. Еилкаауп. Амаҵурауаа рмал ашәҟәы аҭагалара азҵаара ушԥазыҟоу, насгьы иарбан мҩақәоу акоррупциа аҿагыларазы иҳадугало? Амаҵурауаа руал атәы ҳалацәажәозар, алхратә комиссиа хадаҿы аус анаҳуаз, ҳара ҳақәшәеит убри аҩыза аҭагылазаашьа, иахьа акандидатцәа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадарахь ицоз рмал гәаҳҭарц азыҳәан ҳбанкқәа рахь ашәҟәы анаҳҩы, абанкқәа, иҳамоуп рҩыза азакәан, о банках и банковской системе, в которых предусматривается статья о банковской тайне вкладчика. Убри инақәыршәаны ҳара абанкқәа убри аҩыза ашәҟәы ҳзанырҵеит, ҳара иҳалшаӡом убри аҩыза аинформациа ҳаҭара. Иахьа ҳбанкқәа убри аҩыза аҭак ҳзырузар, иахьа иҳалшома ҳҳәынҭқарра Урыстәылантәи, зегьы еилаҳкаауеит акоррупциа знапы алаку, иахьа Аԥсынра аԥара иалагалан имаӡам, уи зегь ахьимоу Урыстәыла аҳәынҭқарра, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿоуп. Сара сгәаанагарала, зегь раԥхьаӡа иааӡатәу, иҳамами иахьа ҳҩыза бзиа, ҳашьа, ҳашьеиҳаб иеиԥш иҳавагылоу Урыстәыла аҳәынҭқарра, убрантәи аинформациа иҳамоуп иахьа дареи ҳареи анапынҵа иаҵаҳҩыз. Иҳалшароуп иахьа убри аҩыза аҭагылазаашьа аҟаҵара, убрантәи рбанкқәа рҟынтәи ашәҟәқәа ҳаурц. Иҟоума убра аԥсуаа иалахәу ачынуаа, адепутатцәа роума, зԥара Урыстәыла абанкқәа рҿы иалахәны иҟоу? Убригьы акыр аҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы раԥхьаӡа игылоу, ари азҵаараҿ ҳара ҳазегьы ҳаицҿакны, ари аҳәынҭқар ихала дахәаӡом, ари аорганқәа аӡәгьы, зегьы ахәаӡом. Ари азҵаараҿы ҳазегь ҳаицҿакны ҳаидгыланы иаҳҵозароуп. Иара ҳҩыза иоума, ҳашьа иоума, ҳаиҳаб иоума, убри аҩыза аусқәа рҿы инапы алакызар, ҳара ҳазегь ҳаидгылан, уи аҩыза ауаҩы аҳәынҭқарра даԥырхагоуп. Ари аҳәынҭқарра иаԥырхагоу ауаа иахьа иҟамзароуп. Убри азҵаарақәа рҿы са сгәы иаанагоит, зегьы ҳаицҿакны ҳаидгылан, убри аус ҳанадгыл, ԥхьаҟа ҳцоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҭабуп, нас даҽа аҵыхәтәантәи ахԥатәи азҵаара, Аԥсны аҳәынҭқарра абиуџьет шәгәаанагарала ишԥеизырҳатәу, иара мҩақәас ишәымои, минуҭк 39 секунд ишәзынхеит. Иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра абиуџьет, ишаҳдыруа еиԥш, аиҳарак Урыстәыла аҳәынҭқарра иҳацхраауеит, иара ахарԥҳәаара азыҳәан. Сара сгәаанагарала, иахьа ҳа ҳраион салацәажәар сҭахуп хәыҷык, Очамчыра араион, избанзар ҳҭагылазаашьа акырӡа угәы унархьыртә иҟоуп. Избанзар ҳауаажәлар Очамчыра араион иқәынхо аԥхынра уанахәаԥшлак, усуцәас Гәдоуҭаа ицоит. Избан Гәдоуҭаа изцараны иоу? Избан иахьа Очамчыра араион изнымхараны изоу абарҭ ауаажәлар? Избан ҳара иахьа аинвестор ҳаниԥхьо Очамчыра араион ахь ҳазимыԥхьо? Раԥхьаӡа инаргылан ҳара аинвестор данааҳаԥхьо, иҳамами иахьа араионқәа, Очамчыра араион аԥшаҳәа уахәаԥшуазар, еицәаӡам ҳәа сгәы иаанагоит Гагра араион аасҭа, Гәдоуҭа араион аасҭа. Аинвестор даауазар, иахьа дадуҳәалароуп ҳа ҳраионқәа, избанзар еиҳарак арыцҳара ахьоу ҳа ҳраионқәа рҿоуп, аибашьраангьы акыр аџьабаа ахнаганы иҟоуп ҳа ҳраион, избанзар зегьы аҭоурых жәдыруеит, зегьы еицыжәдыруа ҭоурыхуп, убри азыҳәан ҳазегьы ҳа ҳраион ҳацхраароуп. Аинвестор иҿаԥхьа иқәыргылатәуи? Инвестор иҿаԥхьа иқәыргылатәуп раԥхьаӡа. Иахьа пример ҳасабла исҳәар сҭахуп, Тамыш Village ҳәа иаадыртыз асасааирҭа. Убра имаҷымкәа Тамшьаа роума, убра акәша-мыкәша инхо ақыҭауаа жәлар роума, аусурҭа роуит. Убри инамаданы иҵегь, иара убри аҩыза аобиектқәа, иҵегь еиҳау аобиектқәа ргылатәуп ҳа ҳраион аҿы. Ҳҳәынҭқарра, ҳраион шьҭнахуеит, ауаажәлар аусурҭа роуеит, иашьҭаланы ицаӡом, Гәдоуҭаагь саншьцәа ауп, ргәы иалымсааит, аха ҳраион аҿ инхоит, рыҩнаҭақәа рҿы иаазаауеит. Еилыскааит. Иҭабуп, иҭабуп аҭакқәа рзыҳәан, ателехәаԥшцәа, абри ала ишиашоу ицо аефир аҩбатәи ахәҭа ҳаркәшоит. Инаҳагӡоит ҳадырраҭара, уажәы шәара ишәымоуп алшара зҵаарақәа шәымазар, нас еимыжәдырц. Иҟоума уҩыза гәаҳәара? Зҵаарақәа сымаӡам. Асҭанда? Гәаҳәара сымаӡам. Саргьы исымаӡам азҵаара. Ус анакәха, сызҵаара аҭак ҟашәҵа. Шәгәаанагарала, жәлар реизарахь алхрақәа рзы иахьа иҟоу азакәан абанӡаӷәӷәо, аиҭакрақәа алагалатәума, еиҳа ирӷәӷәатәума, мамзаргьы иԥсахтәуи? Жәлар реизара аилатәара. Жәлар реизара. Жәлар реизара иахьа иҳамоу азакәан, иара аԥсахрақәа иалагалатәу ҳәа абыржә аҵыхәтәантәи аамҭа ацәажәара ицо, апартийный системақәа рыла выборқәа аартартә, ҳара ҳусураҿы апарламент аҿы азҵаара ықәдыргылеит, аспикер иҳадикыло ахатәы бызшәа, хымԥа ахатәы парламент ахь ицо иахьа адепутациа иқәгылоу аԥсуа бызшәа идыруазарц, нас иарбоуп уажәы аҵаатәи ақәра 25 инадыркны, уи нахыс ауаҩы ихы алихроуеит адепутат ихы ықәиргыла, убри ашықәс хәыҷык еиҳатәызар ҳәа, избанзар азҵаара ус иқәгылан, аԥышәара, ажәлар рҿы аусура хәыҷык иманы, хәыҷык иқәра неиҳаны, иԥсадгьыли ижәлари хәыҷык аус рыдулан, аԥышәа иман днеирц аусура азыҳәан. Хымԥада, арҭ азҵаарақәа зегьы актуалтәқәоуп иқәгылоу, аха ари аӡәы ихала иакәымкәа, иара апарламент аколлегиальный органуп, убри зегьы азҵаарақәа еилыршәшәаны, иҭҵааны, иаҳа Аԥсны аҿиареи жәлари ирзеиӷьу ҟаларц азыҳәан азҵаарақәа еиҳа еилыхны иадкылатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, хымԥада, аиҭакрақәа алагалатәуп. Са сақәшаҳаҭуп абри ақәра хәыҷык ашьҭыхра. Ахатәы бызшәа ари, аԥсуа бызшәа здыруа мацара ҳәа ари хәыҷык егьырҭ иҳаламхо ажәлантәқәагьы, амилаҭқәагьы ишакәым ирыдыркылар ауеит, убри аҟынтәи аԥхьаӡа инаргыланы абри ашықәс иҩаханы аԥышәа, ажәлар рҿы аԥышәа усура имазартә еиԥш, убри аҩыза алагалага сақәшаҳаҭуп. Ус ашьауӷа ус иақәшәахьаз шәгәаанагарала азин имоума, нас уи иахьазы иарбаӡам иара азакәан алхрақәа рзыҳәан, убри шԥазыҟаҵатәу? Убри ашьауӷа ус иақәшәахьаз, убри ихы изақәмыршәо, аха уигьы шәымбо, ара азҵаара шыҟоу, машәырла уагьы категориала ицоит, ашьауӷа ус иақәшәаз уи машәырла иҟалаз ауп, ус хықәкыла иназыгӡаз убырҭ ааилыхны, хымԥада, ашьауӷа ус иақәшәахьоу, уи аҩыза агәаанагара сымоуп, жәлар рымаҵуреи аҳәынҭқарра амаҵуреи иалхра хәыҷык иманшәала ҳәа убри аҩыза агәаанагара сымоуп. Ус нас, инициативак аҳасабала абыржәы шәара шәалырхыр, убри рыдыжәгалома, шәгәы иҭои убри аганахьала? Сара уи азҵаара аганахьала, иаша шәасҳәап, абыржәы сара аус ахьызуа акомитет апарламент аҿы сара схықәкы, снаправление зынӡа даҽакуп. Даҽа хырхарҭак. Даҽа хырхарҭакоуп иҳамоу, ҳара иаҳа аграртә комитет сахагылан, убри аганахьала азакәангьы аиҭакрақәа ҳҽалаҳхуеит, азакәан ҿыц аҩра ҳҽалаҳархәуеит. Аха ари аҩыза азҵаара, уи хымԥада ицәыргатәу усуп, уа нас иақәшәо, Дарбанзаалакгьы азҵаара иқәдыргылоит. Хымԥада, аӡәы иқәимыргылогьы даҽаӡәы ицәырганы аиҭакрақәа алагалатәуп. Уи са сгәы иаанагоит, абри актуал иамоу ала, абыржәтәи абыжьбатәи аилатәара азҵаара ықәыргыланы, азакәан ибзианы еилыршәшәаны ишақәнаго иадкылатәуп хымԥада. Сара сақәшәан сҟалар ари абыжьбатәи саҩыза аԥсахрақәа сазыразхон. Ҭабуп идуӡӡаны, Асҭанда, шәгәаанагара еилаҳкаар ҳҭахын. Аԥсны Жәлар Реизарахь, иаҳҳәап, зхы ықәзыргыло акандидатцәа рзы иҟоу иахьазы азакәан убри аиҭакрақәа алагалатәуп ҳәа ишәыԥхьаӡома, ирӷәӷәатәума, насгьы еиҳарак шәара хшыҩзышьҭра зышәҭоз? Иҟоу азакәан, уи нас, иарбанызаалак азакәан аԥсахрақәагьы аларгалоит. Уи еиԥш, иаҳҳәап, сара сақәшаҳаҭуп ашықәс аҩахара маҷк, избанзар ауаҩы аԥышәагьы иоуеит, иусгьы маншәалахоит, апарламент аҿы даннеиуагьы иус иқәманшәалахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Егьыс абызшәа аганахьала иуҳәозар, сара исҭахуп апарламент ԥсышәала ицәажәо иҟазарц, аха атәым милаҭқәагьы алоуми, убри азын атәым милаҭ даланы ари аԥсшәа умҳәар ада ԥсыхәа умаӡам ҳәа иаҳәар азин ҳамоуп ҳәа сыҟаӡам. Убри азын хаҭала идырыр, уи ииашаҵәҟьаны ибзиоуп, аха аԥсуа бызшәа изымдыруазар, уи азын апарламент ахь дымнеир, азин имоуа аус ииашахаӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Егьыс ԥсышәала амҩаԥгара сақәшаҳаҭуп, исҭахуп аԥсуа парламент ԥсышәала ицәажәарц, аԥсуа бызшәа даара акрызхызгахьоу бызшәоуп азын, ԥсышәала ицәажәар сҭахуп апарламент. Нас абри адепутат иламкьысра ҳәа иҟоу убри шәышԥахәаԥшуа, иаанышәтәу? Адепутат иламкьысра амхра сара сақәшаҳаҭӡам, избанзар жәларбжьаратәи анормақәа ирықәыршәаны иҟаҵоуп уи аҭагылазаашьа. Уи иҟоуп адепутатцәа зхы иазырхәо, ари аҭагылазаашьа зхы иазырхәо, аха амхра сара сақәшаҳаҭӡам. Адепутат ихы дақәиҭзароуп, ииҳәо иажәаҿын, иҟаиҵо иусаҿын, иарбан закәану идикыло, мамзаргьы иаҳа иара ихы иаҳа дақәиҭны иус наигӡозароуп, егьырҭ амчқәа имықәыӷәӷәо. Азын сара иҟазар сҭахуп уи. Абри аимперативтә мандат ҳәа изышьҭоу уи шәышԥахәаԥшуеи шәара? Аимперативтә мандат сахәаԥшуеит убас, иҳамазар бзиан ҳәа. Убри аҩыза аҭагылазаашьа, избан акәзар, адепутат идыруазароуп имоу аҭакԥхықәра, иус анизынамыгӡа, мамзаргьы иус ҽеимкәа ианыҟаиҵо, усҟан иалхыҩцәа ирымазароуп ихьарҳәра, ихьарԥшра, иргьежьра, иаҳа ишиашоу сыздырам аҳәара. Усҟан адепутат иҭакԥхықәра иаҳа ирацәахоит, иаҳа иҭыԥ аҿы даннеи, абарҭ салызхыз сыуаажәлар рымаҵ сундаз, сус бзианы имҩаԥызгандаз ҳәа иаҳа ҭакԥхықәра инаҭоит ҳәа сгәы иаанагоит уи аҩыза аҭагылазаашьа. Даҽа минуҭки 34 секунди, уаҳа даҽа зҵаарак аҭак ҟашәҵар шәҭахызар, ишәысҭоит. Исыҭ ибҭахызар. Уажәыҵәҟьа. Так. Қырҭтәылеи Аԥсни реизыҟазаашьа азҵаара. Уажәы аиҿцәажәарақәа акы аҭахны рымҩаԥгара шәыԥхьаӡома, шәара шәгәаанагара еилкаазар сҭахын. Нас уи ҳара ҳаизыҟазаашьа шыҟоу зегьы ижәдыруеит, аха мышкызны иҟалоит уи аҩыза аҭагылазаашьа, џьарак столк аҿы ҳтәаны ҳаиццәажәартә еиԥш. Сара ари ҳгәылара иҟоу ҳәынҭқарроуп, ҳаӷацәоуп, аха между нами нету мирного договора, и убри азын сара сгәы иаанагоит, аиҿцәажәарақәа аҭаххоит аԥхьаҟа ҳәа. Аиҿцәажәара аҭаххоит, хымԥада, иара убри, нас, аиқәшаҳаҭра анапы аҵаҩразы. Уи азыҳәан ацәажәарақәа, нас, аҭахӡам ҳәа шәгәы иаанагома? Уи азыҳәан ацәажәарақәа шԥаҭахым, уи азын иҳамоуп адәныҟатәи аусқәа рминистрра, аҳәынҭқарра, Аԥсны аҳәынҭқарра ахадара. Еилкаауп. Даҽа 45 секунд шәымоуп. Бзиоуп, нас. Алмас, уара угәаанагара еилаҳкаар ҳҭахын Жәлар Реизарахь алхрақәа рзы иахьа иҟоу азакәан абанӡаӷәӷәоу, аиҭакрақәа аҭахума, иалагалатәуи? Алхратә закәанқәҵара ҳахәаԥшуазар иахьа, Жәлар Реизара апарламент ахь адепутатцәа ралхрақәа роума, иара апрезидент иалхра иоума иҳамоу, аналог ҳасабла иааӡоуп алхрақәа РСФСР ахь Урыстәыла имҩаԥыргоз аҟынтәи. Сара сгәаанагарыла, ари азакәан акырӡа иԥсахтәуп, избанзар, ҳара ҳполитикатә ҭагылазаашьа ишаҳнарбаз ала, 2019 шықәса рзыҳәан иҳахьыз аполитикатә кризис ҳәа ҳзышьҭоу абри алхратә закәанԥҵара азыҳәаноуп изаалаз. Избанзар, аԥҳал ҟазҵо иахьиҭаху ама аиҭоит ҳәа, убыс акәын убри ахәҭаҷаҿ абри аҟара ацәажәара ахьаалаз ишаныз. Иахьа алхратә закәанԥҵараҿы ианызароуп абри, узавамло, ашкәакәа шкәакәазароуп, аиқәаҵәа еиқәаҵәазароуп. Иахьа алхратә закәанԥҵара, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа урыхәаԥшуазар, Урыстәыла аҳәынҭқарроума, Нхыҵ Уааԥстәыла ҳашьцәа рҳәынҭқаррақәа рҿоума, акырӡа аԥсахрақәа аларгалахьеит уи азакәанаҿ. Сара сгәаанагарыла, ҳара иахьа иҳамазароуп еиҳау азакәан, абри алхрақәа ирызку. Иахьа алхрақәа рахь днашьҭӡам ауаҩы ашьауӷатә ус иақәыршәахьоу. Урыстәыла апрактика ҳахәаԥшуазар абри азҵаараҿ, ашьауӷа, урысшәала атермин ауп, погашенная судимость ҳәа. Урыстәылаҿ после погашения судимости даҽа 10 шықәса, в зависимости от степени тяжести данного преступления, которого человек совершил, 10 шықәса ма 15 шықәса, после того, как данная судимость погашается, человек не имеет права участвовать в выборах. Ҳаргьы убри алхрақәа ҳзакәанаҿ иаԥаҳҵароуп. Насгьы аԥсуа бызшәа адырра, иахьа ҳалхратә закәанԥҵара аҿы, иахьа ишаҳдыруа еиԥш, аԥсуа бызшәа азакәан ҳамоуп. Уаҟа иануп иаартны, аԥсуа бызшәа идыруазароуп адепутат, ачынуаҩ. Ӡәыр дҳазҵаама, Асҭамыр Радик-иԥа Асҭанда, иахьа алхрақәа ҳанрылархәуаз аԥсуа бызшәа ҳдырра? Избан, изимдыррандоу, дтәым милаҭзаргьы ҳара ҳаԥсуа милаҭ ҳаԥхьа аԥеиԥш ҳашьҭазар, ҳмилаҭ ашьҭыхра ҳашьҭазар, ҳара ҳраԥхьаӡа инаргылан, ҳара аԥсуаа, ҳара ҳхаҟынтәи ҳалагароуп, егьырҭ амилаҭқәа ианадаҳмырба, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Убри абызшәа адыррагьы ҳара ҳлеишәа ҳмилаҭ иаанарԥшыроуп. Ҳара ианааҳамҵа, егьырҭ амилаҭқәа ҳбызшәа адырра иашьҭалаӡом. Адепутат иламкьысра уи, Адепутат иламкьысра уи жәларбжьаратәи нормоуп. Уи иззаҟаҵо, иахьа исполнительная ветвь власти ҳәа иоуа, убрантәи амчра адепутат иахь ииҳәо азыҳәан амчра имықәыӷәӷәарц, убри азыҳәаноуп изаҟаҵо, уи иааныжьтәуп. Уи имазароуп. Аха са сақәшаҳаҭӡам иахьа адепутатцәа ирҳаракны апенсиа роураны изоуа. Сара сгәаанагарыла, иахьа адепутат ижәлар рыгәҭа далагылазароуп, ргәаҟра далагылазароуп. Ижәлар раԥхьа иҽырҳаракны дҟаларц сҭахӡам сара иахьа, егьа удепутатзаргьы, егьа аџьабаа убахьазаргьы, ужәлар ирбо ахьаа ирыцубароуп ҳәа сгәы иаанагоит сара. Еилкаауп. Ари азҵаараҿ. Иҵегь иацҵа даҽа 20 секунд. Ари ҳзакәанԥҵара ҳахәаԥшуазар, ашықәс сҳәар сҭахӡам, иара алхратә закәан инамаданы убри аҩыза ахәҭаҷқәа егьырҭ азакәанқәа рахь иалагалан, иара акомиссиа ахьӡҵәҟьа иалырхуаз адепутатцәа ирзымдыруа сыздырам, аха акомиссиа иалызхуаз ркомиссиақәа ахьӡ иашаӡамкәа ианын, Урыстәыла аҳәынҭқарра ркомиссиақәа рыхьӡқәа нҵаны иҟарҵеит. Изхысҳәаауа, саамҭагьы нҵәазар ҟалап. Ааи, ааи, шәаамҭа нҵәеит, иҭабуп идуӡӡаны. Уажәы, нас, ишиашоу ицо аефир хҳаркәшоит. Алшара шәымоуп, алхыҩцәа рахь шәхы нарханы, жәақәак нарашәҳәарц, убри минуҭк азыԥҵәоуп. Асҭамыр, шәара шәалагозар акәхап. Ҳаҭыр зқәу алхыҩцәа, ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, иахьа иааит аамҭа еиҭах алхрақәа, Аԥсны жәлар абыжьбатәи аилатәара, апарламент ахь аилатәара. Иахьа ишыжәдыруа еиԥш, хәыҷык аамҭа хьанҭа, аамҭа цәгьа ҳҭагылоуп, ачымазаҩ аҿкы бааԥсгьы ҳалалан иҟоуп, аха аҳәара ҟаҳҵоит сганахьала, зегьы шәҽалашәырхәырц абри алхрақәа иҟоу, шәҽацәыхьчаны, ачымазараҿгьы иҟоу, иахьынӡалшо, иахьатәи алхрақәа шәҽалхны, дасу шәхы-шәгәы шәҭахәыцны, аԥхьа Аԥсны иахәаша, аԥхьа ажәлар ирыхәаша акандидатцәа, адепутатцәа алхны, апарламент аилак бзиа еизгартә еиԥш аҭагылазаашьа шәара шәнапоуп изну, шәара шәоуп ари зылшо, убыс шәхы-шәгәы шәылҭахәыцны, алхра шәҽалашәырхәырц аҳәара ҟасҵоит. Иҭабуп. Иҭабуп, Асҭанда. Ҳаҭыр зқәу ҳалхыҩцәа, сшәыҳәоит, агәабзиара Анцәа ишәиҭааит зегьы, зегь раԥхьаӡа инаргыланы, шәҽацәышәыхьча абас иҟоу ачымазара, сшәыҳәоит шәнеирц алхырҭа ҭыԥ ахь, шәыбжьы шәымҭирц, шәыбжьы рышәҭарц шәара иззышәҭаху акандидатцәа. Зегь раԥхьаӡа инаргыланы, шәхы шәахәаԥш, ачымазара бааԥс иҟоу, аиашазын, ицәгьоуп аҳәара, шәызегьы шәааи алхырҭа ҭыԥ ахь ҳәа шәаҳәара сцәыцәгьоуп, аха Аԥсны аԥхьаҟа алахьынҵа зыӡбо абжьбатәи аилатәара, абжьбатәи аилатәарахь, адепутатцәа ралхрахь аԥхьара шәнеир, шәыбжьы шәҭирц сшәыҳәоит. Ҭабуп. Алмас, минуҭк. Ҳаҭыр зқәу алхыҩцәа, раԥхьаӡа инаргылан, ишәзеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара, иахьа ицо ачымазара аҿкы бааԥс, убри шәацәыхьчан Анцәа шәҟаиҵаат. Иахьа, уаҵәтәи амш рыдысныҳәалар сҭахуп, уаҵәы ҳазҭало амш аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ирзеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара, агәамч, рыԥсадгьыл азыҳәан аџьабаа ирбахьоу, убри зегь бзабаан Анцәа ирԥигалаат. Егьыс алхыҩцәа рахь схы нарханы исҳәар исҭаху, амза 12 рзы хәажәкыра алхрақәа рахь инеины, еиҳа иаԥсоуп ҳәа ргәы иаанаго, инеины рыбжьы ирҭарц. Иҭабуп. Иҭабуп. Иҭабуп, нас, ишиашоу ицо аефир иазыԥҵәаз, ҳара иаҳзыԥҵәаз аамҭа анҵәамҭахь инеит. Ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, аманшәалара шәзеиӷьасшьоит. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, уаҵәы ари астудиаҿы иҟалоит Синоптәи ахәбатәи, убасгьы афбатәи аҳҭнықалақьтәи алхратә ҭыԥ хадақәа рҿы иқәгылоу акандидатцәа. Абзиараз. Абзиараз.